kan sorkar local ta khan India Parliament ina alo pass to chungchang kan ngai tua hen rem na thung zara India Parliament in dana pass to kan assembly in kan state chunga man alo rem ti lo to te pakhanna Citizenship Amendment Act he kan assembly in du lo na an pek angin in huam tel talo panina uniform civil code Parliament in a pass to a kan assembly puzoram thanga hovin an lo nol dai to subaka chuan Forest Amendment Act bill hi central in angai to alaya pass ani ma in kan state sorkar kha an ron rona ten kan sorkar khan NGO le party sang te rona in mukhomin pom lo an rela chutiang tak chuan ni August sang ni som ni pathuma khan central sorkara riat tirin an pom lo thu an jok sila ma se he sorkar jat piem kai ruai hian van duai thak takin NGO le party dang ron mia lovin tu marel pui kan ngai lo tia kha an ho tu pain ring takin atang au nge kha chu chang chuan tu na hian kan lo pom lo kan nol to sang ni le som ni pathum ogas ni nia kan nol to kha tu na kan sarkar hian alo adopt le ta siani inrem na thung hi inrem na ani miao awangin tidang lam tur le thiat tur le siam thatur rema in rema te pani bok remti dun angai hemi chungchang a hian pulal dengan prime minister nena he kan in rem na hi ataka akal theidon lo ani chuan rem na kan zia ma a kanom dan ang chia a om turin kan in sa seng le angayang atia keni ai ma hian India sorkar hian kan in rem na ti ching pen hi a hlau kan in rem le lo hi la chuwang chuan kan laka hian thil phal em